We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. Ayrılmak istemiyorum buradan. Amos ve Kumlubük koyları gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz. Çok iyi korunması lazım. Yürümeye devam ediyorum arkadaşlar. Bakın hemen şu noktadan başladım zaten. 100 metre ilerisi, 100-150 metre. Burada böyle bir tane iskele var. Sezon tam olarak ne zaman açılıyor burada? Abi hiç belli olmuyor. Geçen sene daha iyiydi. Ya sezon artık 2,5 aya düştü. Böyle uzun sezonlar hep geçti. Neden? Havalar soğuk. Mevsimler mi değişti? Mevsimler değişti. Ekonominin de etkisi var. Abi o ayrı bir sorun zaten. Bu bölgeye geldikçe yine her şey güzelleşti. Çünkü yeşillik arttı. Amos'ta Kumlubük'ü bilmeniz gerekiyor. Marmaris'i yani buraları bilmiyorsanız çok Marmaris'i biliyorum demeyin. Şimdi ben de yeni öğrendiğim için hava atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar giriş alanına geldiğinizde bir turnike karşılıyor sizi. Ne kadar girişler? 300 lira. Kartla ödeme yapabiliyor muyuz? Evet. Tamam, güzel. Kartı geçer. Sanırım içeride kredi kartı geçerli değilmiş, değil mi? Bir kart veriyor musunuz? Ben İçine... size bir tane kart veriyorum. Evet. En zor yeme içmeyi ilk başta o kartın içine yüklüyorsunuz. Ondan sonra içinde bakiyesi kalırsa iade da ediyorsunuz. iadesini alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Tamam, teşekkür ederim. Sanırım buradan sonrası yaya değil, araçla götürüyorsunuz değil mi? Siz götürüyorsunuz. Bunun dolmasını bekliyor musunuz? Direkt 5 dakika bekliyorum. 5 dakika bekliyorsunuz, hemen götürüyorlar. Çok bekletmiyorlar. Çamlıköy'üne daha önce gelmiştim zaten. Geçen sene Çamlıköy'ünün çok detaylı bir tanıtımını yapmıştım. Çok da ilgi gördü. Şezlong ve sessiz loca dediği şu arkadaşlar. Burada yine yürüme mesafesinde yine İncekum'a ait sessiz plaj diye bir alan yapmışlar. Hani olur da burası çok kalabalık olur. İnsanlar biraz böyle çocuk oynama seslerinden rahatsız olur. Ya da kafa dinlemek isterse bu sessiz plaja geçiyor. Orada yine böyle şezlongların olduğu
izole bir alan var yine deniz sahil kısmında. Orada kafasını dinleyebiliyor yani kısacası. Bol gölgelik alanın olması çok güzel. Ben çok sevdim burayı. Denizin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Gelin gelin bakın. Şu denizin manzarasına bakın. Bugün sizleri yine Marmaris sınırları içinde yer alan Orhaniye köyüne götüreceğim. Kızkumu plajının üzerindeyim şu an. Kızkumun'a girişler ücretsiz. Muğla'nın kültürel mirasından her zaman bahsederim. Burası antik kentler bakımından oldukça zengin bir bölge. Baybasyos, Orhaniye bölgesine M.Ö. 6. ve 7. yüzyıllar arasında konuşlanmış bir kent aslında. Kıyı kenti. Bir tane şöyle tepede kalesi var. Kızkumu ile ilgili efsaneler de ta Baybasyos zamanındaki döneme dayanıyor aslında. Herkes burada oturuyor. Çok güzel. Tertemiz bir bölge bu arada. Yani temizlenmiş bir bölge. Ben böyle denizde etrafta çöp görmüyorum. Yani yerler değil, çöp kutuları dolu burada arkadaşlar. Ufak tefek tabii şeyler var. Şöyle dağlık alana bakar mısınız? Yani kenarda yoldan gitmek yerine şurada bir patika yolu oluşmuş. Deniz kenarında oradan yürüyorum.
Harika bir haftadan, harika bir günden yine merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için yorumlara çok bırakılan ve gitmemi istediğiniz bir yere geldim. Söğüt'teyim. Harika manzaralara, görüntülere yer vereceğim arkadaşlar. Kaçırmayın. Burada otel isimleri, nerede ne var, güzel böyle bir harita oluşturmuşlar. Sahile bağlanabildiğiniz alanlar var. Güzel restoranlar. Videodan keyif alıyorsan, şu an izlemeye devam ediyorsan en azından bir hype özelliğini kullanmanı isteyeceğim. Söğüt'e geldiyseniz yorumlara muhakkak bırakın deneyimlerinizi. Böyle alanları sevenler için çok ideal. Neyi özel görmeliyim ben burada? Bana bu konuda bilgi verirseniz yorumlara yazarak çok sevinirim. Dünyada böyle bir yer yok ya. Buradan bir poşet kum almaya çalışırsınız. Bir avuç ağır cezaları var. Sedir Adası çok önemli bir ada. Diğer ismiyle Kleopatra Adası. Bir sit alanı, çok değerli bir alan. Bakın çok zemine basmanızı istemiyorlar. Sahilin önü kapatılmış iplerle, halatlarla. O kısma geçemiyorsunuz. Hiçbir şekilde ayak basamıyorsunuz. Yasak. Kumunun yapısı denizi daha da beyazlaştırmış. Yani suyun berraklığını daha da ortaya çıkarmış. Çok güzel bir alan arkadaşlar. Ben ilk geldiğimde de çok büyülenmiştim buradan. Güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Akyaka'dan gelen bir tekne turu var. Halatlık platformdan bu tarafa geçemiyorsunuz. Önemli olan bu. Hiçbir şekilde diğer tarafta olsanız bile terlik, ayakkabı ya da benzeri deniz malzemesi kullanamıyorsunuz.
Nasıl ya? Nasıl? Arkadaşlar Turgut Şelalesi. Selimiye'ye gitmeden, Bayır Köyü'ne gelmeden soldan şelale yoluna sapan böyle bir yol var. Zaten orman yolu tehlikelidir tabelasını görürsünüz arkadaşlar. Tehlikeden kastı yollar bozuk demek istemişler herhalde. Nasıl ya? Nasıl? Yani en azından böyle ahşap yürüyüş parkurlarının yapılması burayı böyle bir derli toplu göstermiş. Hani dokuyu da bozmamış. Bakar mısınız ya? Oturma alanları yapmışlar, kütüklerden yapmışlar. Asıl şelaleye henüz ulaşmadık. Şu yolu var burada. Evet. Hemen gölün önüne şöyle yürüyüş alanları yapmışlar. Bunu takip etmek istiyorum ben yine de. Ya yukarıda başka şelaleler de olabilir. Yürüyüş yolu var çünkü. Şimdi kayaların ve ormanın yapısından dolayı bitiyor. Bugün Marmaris İçmeler'in komşu mahallesi olan ve harika bir orman yoluyla geldiğiniz Turunç'tayım. Bak koymuşlar 2 kişilik karışık ızgara, 5 çeşit meze, 35'lik yeni rakı ya da 70'lik yeni rakı 3. Tekne turları da yapılıyor buradan. Yine kullanabileceğiniz ücretsiz bir plaj burası. Muğla'nın bu yönü güzel. Plajları, sahilleri ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Fakat şezlong ve şemsiye kullanmak isterseniz belli bir ücret ödemek durumundasınız. Çünkü o hizmeti de zaten buradaki oteller, restoranlar, kafeler karşılıyor.
Turuncun hoşuma giden yapısı şu. Şu güzel yolun olması. Daha derli toplu, bakımlı olsa çok güzel. Böyle denize biraz yüksek bir seviyede yürüyerek dinlenebiliyorsunuz denizin sesiyle beraber. Evet, burası çok güzelmiş. Bu açıdan Turunç çok güzel görünüyor. Bakın suyun berraklığı, güneş ışınlarıyla. Oo, çok güzel. Evet, Turunç'a gelirsem bu alanı tercih edebilirim. Yürümek için, güneşlenmek için.